Добры дзень усім добрым людзям. Сёння мы ў вёсцы Кавалі Глыбоцкага раёну. Тут вялікае свята 7 жніўня, гэта святой Ганны. Там, кажуць, некалі то ли цар, то ли царыца праязджала і пакінула сваю ікону у гэтым храме. І вось людзі кожны год збіраюцца спрадвеку тут, і яны адзначаюць гэтае свята. І гэта свята заўжды быў побач яшчэ і кірмаш, дзе всякие прысмакі прадаюцца, цукеркі, розныя гэты пеўнікі салодкія са смажанага цукра і ўсё астатняе. Вось уже, хутчэй за ўсё, служба скончылася, і людзі паціху выходзяць. Я тебя не видела. Я стояла возле коммунального. А, возле коммунального. Там рядом со мной, а я говорю, поверну, поверну, голову не вижу. Я вас видела. Осторожненько, да. А что мы пятимся? Так как тебя переехать? Праздником! За святом! Праздником! Сердцем всім! За святом! Праздником! За святом! Идем! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Господу помолимся, Отцем всім. И Святому Духу. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бога нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.